Mesdames et messieurs, la formidable vedette de la soirée, Monsieur Byron Coley, dont on lance le livre ce soir, accompagné de Glenn Jones aux choses indéfinissables et nombreuses qui sont ici, et à la guitare, et de Marie Frankland à la traduction. Thank you. Now, we're trying to keep this moving, so I know you're all going to want to applaud a lot after each movement of this. But if you could refrain until the end, that would be best. Thanks. I know it's going to take some self-control, but bear with us. Beefheart. Happy with a khaki sweatband, boat goat pot-bellied barnyard that only he noticed. The old fart was smart. These words were my calling card, used as defense against squares throughout northern New Jersey in the early years of the 1970s. Ces mots étaient la carte de visite que j'utilisais pour me défendre contre les caves d'un bord à l'autre du nord du New Jersey au début des années 70. Enchanted while playing pinball, they sometimes piqued the interest of a teenage hipster chick lollygagging around the bowling alley. Récité pendant une partie de pinball, il piquait parfois la curiosité d'une adolescente branchée qui traînait près des allées de quilles. Spoken in the classroom or the dining hall or a locker room, they were more a way of creating a bubble of madness to protect me. Prononcé dans la classe, dans la cafétéria, dans les vestiaires, il me servait à créer une bulle de folie pour me protéger. From the goddamn normals who dogged my every sullen step, trying to impress me with words and gestures I could not understand. Des sales gens normaux qui me suivaient partout et essayaient de m'impressionner avec des mots et des gestes que je ne comprenais pas. But the poetry of Captain Beefheart, at first, even more than his music, got under my skin and laid eggs that have continuously erupted. Mais la poésie de Captain Beefheart, au début même plus que sa musique, est venue pondre sous ma peau des œufs qui n'ont pas arrêté d'éclore. I would never be fool enough to say I enjoyed all the Captain's bands, or records, or tours, but most of them were fine beyond belief. Je ne veux pas dire que j'ai aimé tous ces groupes, ces disques et ces tournées, mais la plupart d'entre eux sont franchement hallucinants. Providing a glimpse of something so weird, yet apparently sustainable, that it was a balm to me, my soul, and also to the souls of many other losers. Ils m'ont fait apercevoir quelque chose de si étrange et durable à la fois que ça a été un baume pour mon âme et pour celle de bien d'autres pauvres types. Who I would come to enjoy and respect over the next decades of my life. Years that would have been far bleaker, perhaps even devoid of splendor. Ceux que j'ai appris à apprécier et à respecter au fil des décennies suivantes, années qui auraient été mornes et même dépourvues de splendeur. Without the model he provided. So let this stand as a toast to the ghost most holio, imperfectly human, yet unblemished. Sans le modèle qu'il nous donnait. Alors prenez ça comme un hommage à l'esprit le plus holio, imparfaitement humain mais intact. As a saint to the disaffected youth who found sense and succor in his vision of things as they might be, and perhaps even as they truly were. Un saint pour la jeunesse frustrée qui a trouvé un sens et un salut dans sa vision des choses telles qu'elles pourraient être et peut-être même telles qu'elles l'étaient vraiment. You know what I mean. Vous voyez ce que je veux dire. Good night, Don. Good night. Bonne nuit, Don. Bonne nuit. The Wilson School. I do not consider myself to be a hair fetishist. Yet, I have been moved more than once to some extreme emotion or another by a woman's artful shake of her bangs. L'école Wilson.
Je ne me considère pas comme un fétichiste des cheveux, mais j'ai été plus d'une fois saisie d'une grande émotion, quelle qu'elle soit, en voyant une femme secouer sa frange. This may well be due to the fact that I had my first sexual glimmerings during that portion of the 60s in which bangs and heavy eye makeup were worn by the most savory of the older girls at my school. C'est peut-être dû au fait que mon éveil sexuel a eu lieu dans les années 60, quand la frange et l'eyeliner étaient à la mode chez les belles filles plus vieilles que moi à l'école. And when one of them would deign to make eye contact with me, at lunchtime perhaps, across the room and from under her personal teepee of hair, I would feel a change in my body's relative pressure. Et quand l'une d'elles daignait me regarder dans les yeux le midi, peut-être de l'autre bout de la salle, sous son tipi de cheveux, je sentais un changement dans ma pression relative. As though she had, in fact, appeared naked, standing alongside my bathtub at home while I showered, parting the plastic curtains slowly and beckoning to me with nothing more than well-controlled, insanely long and artificially thickened eyelashes. Comme si elle était réellement apparue toute nue à côté de la baignoire chez moi pendant que je me lavais, qu'elle avait tiré sur le rideau lentement et attiré mon attention, avec rien d'autre que le mouvement parfaitement contrôlé de ses interminables cils, faux cils maquillés. A hymn of scent. John Fahey, the great Kunaclaster, bound too tight by the universe, just as he was by clothes and even by skin, all designed to be worn by a mere mortal, which he was not, has left his meat empty and untended, but not forgotten and not unloved. L'hymne d'un parfum. John Fahey, le grand Kunaclaster, trop à l'étroit dans l'univers, comme il l'était dans ses vêtements, et même dans sa peau, des choses conçues pour les simples mortels, ce qu'il n'était pas, a laissé une carcasse vide et pas trop entretenue, mais qui nous reste dans la mémoire et dans le cœur. For in the memories and the future trajectories of 1,000 nights and of 1,000 trips and of 1,000 glides through the ether, his haunting presence, if not quite as big as life, nor quite as smelly as life, still twirls long fingers like dark crystals reflecting endlessly through the royal of eternity. Car dans les souvenirs et dans les trajectoires futures d'un millier de nuits, d'un millier de voyages, d'un millier de va-et-vient dans les terres, sa présence persistante, à défaut d'être aussi vaste et odorante que la vie elle-même, anime néanmoins de longs doigts comme des cristaux noirs qui se réfractent indéfiniment dans les eaux troubles de l'éternité. And he gave so much of himself and of his essential what's-us that the stain he left on our planet, which was merely another sofa to him, will never be fully erased, no matter how hard they scrub. Ce gars-là a tellement donné de lui-même et de son indéfinissable génie que la tâche qu'il a laissée sur notre planète, qui n'était qu'un autre sofa pour lui, ne partira jamais, peu importe les efforts de ceux qui s'évertuent à la nettoyer. Verdun. The arc of her swing cuts through the gray damp of the air like that pendulum in Poe's story. Verdun. Elle trace un arc sur sa balançoire et découpe l'humidité grise de l'air comme le pendule dans l'histoire de Poe. Slowly reducing its vector, gravity collapses on itself as she tells me about trying to get birth control from a clinic in a new town. Son vecteur diminue lentement, la gravité s'effondre et elle m'explique que c'est difficile d'obtenir la pilule dans la clinique d'une nouvelle ville. It's one of those catch-22 stories, a fucked up saga of bureaucratic wrangling that can only be overcome by boundless power of individuals
arching their backs and refusing to crumple. C'est un de ces problèmes insolubles, un foutoir bureaucratique débile dont on se sort seulement avec la force de ceux qui arquent le dos et refusent de céder. Under the weight of crap and dead leaves and opprobrium, the system will shovel onto everyone's bellies when its authorities are asked that simplest of questions, will you help me? Sous le poids de l'opprobre, des mensonges et des arbres morts que le système nous enfourne dans le ventre quand on pose à ses autorités la plus simple des questions. Pouvez-vous m'aider? But I can see by the way she holds herself as she swings that she'll bear up under their guff. Mais je vois la façon dont elle s'accroche à la balançoire qu'elle résistera à l'absurdité. She looks mighty tough for such a thin broad. Elle a l'air vraiment forte pour une fille aussi mince. Peter Cooper Village. A pigeon, its wings on fire, moves slowly through the sky. Some kids watch it intently from a pebbled rooftop, stopping their game of tag to stare at its passage. I think I recognize it, but maybe I just recognize its trajectory. Peter Cooper Village. Un pigeon, les ailes en feu, traverse lentement le ciel. Des enfants l'observent attentivement depuis un toit de gravelle. Ils arrêtent leur jeu pour le regarder passer. Je crois le reconnaître, mais ce que je reconnais n'est peut-être que sa trajectoire. This one needs a little descriptive stuff. There are a few people referred into here who may not be common knowledge. One is Klaus Nomi, who was a German-born performer and singer who lived in New York and was one of the first people I knew who died of AIDS back in like 81 or so. Gordon Stevenson was the bass player in the original Teenage Jesus and the Jerks, who also died of AIDS in, I think, 81 still. And Helen Wheels was a lyricist for Blue Oyster Cult, who also had a band, the Helen Wheels Band. She was very short and would wear leather vests and stuff. She was pretty funny. Punk Day. In hair hacked short and stupid-ass thrift store clothes, raunchy from the 3-day trip, I tumbled my ass out of the Port Authority and skid through the real Times Square, walking my way downtown. Joe Punk. Avec des cheveux courts tout croche et des vêtements de friperie ridicules, en manque après un trajet de 3 jours, je sors en titubant de Port Authority et je me traîne dans le vrai Times Square, en direction du centre-ville. It's my first trip back east, since I decided to leave trouble behind at the end of the co-ed jail tour in the midst of the February 78 blizzard. And I am jonesing to see my friend Angela, who I love with all my punk heart. C'est la première fois que je reviens dans l'Est depuis que j'ai décidé de déguerpir à la fin de la tournée co-ed jail, en plein milieu du blizzard de février 78. Je meurs d'envie de voir mon amie Angela, que j'aime de tout mon cœur de punk. I let Emily know the bus made it safely and that I can be ready to drive back west later the next day or so, and thanks for the ticket. And I grab a shower at Andy's on 10th Street and call Angela's house, but her mom says she's at work already. Je fais savoir à Émilie que l'autobus est bien rendu et que je suis prêt à retourner dans l'Ouest dans l'après-midi du lendemain. Et merci pour le billet. Je prends une douche chez Andy sur la 10e et j'appelle chez Angela, mais sa mère me dit qu'elle est déjà au travail. So I brown bag a Colt from a deli, and I sit smoking and burping for a while. Then I head over to Manic Panic on St. Mark's to see if she can take a break yet. And not only can she do that, but she actually seems happy to see me. Donc avec ma bière Colt dans un sac brun, je m'assois, je fume et je rote pendant un bout. Puis je me dirige vers Manic Panic sur St. Mark's pour voir si elle peut prendre un break. Et non seulement elle peut, mais elle a réellement l'air contente de me voir. So we go next door to the German bar that used to be there. Sit down outside. We're talking about various bullshit when she sees her friend Lydia.
who comes over and is a real asshole with her bowl haircut and her mean, pudgy hands. On va au bar d'à côté, qui à l'époque était une brasserie allemande, et on s'assoit dehors. On parle de toutes sortes d'affaires quand elle aperçoit son amie Lydia, qui vient nous voir et se comporte comme une conne avec sa coupe-bol et ses méchantes mains potelées. Later, my pants still damp from the beer Lydia dumped on me, we're walking down 2nd Avenue to see if Hillary's working at this restaurant where she waitressed then, serving eggs to Klaus Nomi, who hadn't died yet, nor had Gordon Stevenson even. Anyway, sorry. Plus tard, mon pantalon encore humide de la bière que Lydia a renversée sur moi, on marche sur la 2e pour voir si Hilary est au resto, où à l'époque, elle servait des œufs à Klaus Nomi, qui n'était pas encore mort, pas plus que Gordon Stevenson en fait. Anyway, at one point, in the midst of this golden afternoon, the sun firing its yellow shit arrows right at NYC, Angela sees Helen Wheels coming out of a bodega, carrying a bag of something fresh. Mais bref, à un moment, au beau milieu de cet après-midi, où le soleil darde ses rayons jaunes dans la gueule de la ville, Angela voit Helen Wheels, qui sort d'une bodega avec un truc appétissant à la main. And Angela, all of a sudden, starts running down the street. And she leaps through the air and yells, "Helen Wheels!" and lands on Helen's back. And they both tumble across the sidewalk. Et tout à coup, Angela se met à courir dans la rue, elle bondit dans l'air en criant « Helen Wheels !» Elle atterrit sur son dos et elle roule toutes les deux sur le trottoir. And I'm standing there, a little drunk and really fucking tired, thinking, hey, that is Helen Wheels. And that's about all I remember from that particular punk day in New York City, a quarter of a century gone. Et moi, je reste plantée là, un peu sous et salement fatiguée. Et je me dis, ben ouais, c'est Helen Wheels. Et ça reste mon seul souvenir de ce jour punk à New York, il y a un quart de siècle, évanoui. And they almost all are, some gone from my life, some gone from the earth, some almost gone from memory. But they were great days, and they were punk, and they were never, ever new wave. Comme eux tous, certains disparus de la vie, certains disparus de cette planète, d'autres presque disparus de la mémoire. Mais c'était des jours glorieux et ils étaient punk et ils n'ont jamais, jamais été new wave. Weeping Cherry for Addie. I return from Canada tired and sore. My muscles ache from the long car ride. My brain aches from thinking too much. My heart aches for reasons I cannot explain. Cerisier pleureur pour Addie. Je reviens du Canada exténué et courbaturé d'un long trajet en voiture. Mon cerveau souffre d'avoir trop pensé. Mon cœur souffre pour des raisons que je ne peux expliquer. The evening sky is gray. The wind is blowing out of the north. Rain slaps my face as I get out of the car, and I shiver in the strange coldness of this May. Le ciel est gris ce soir. Les rafales du nord sont violentes. La pluie me fouette le visage quand je sors de la voiture et je frissonne dans ce froid étrange du mois de mai. But as I turn towards the house, I see you have gotten your tree and planted it in a perfect spot, surrounded by small, leafy guardians. Mais quand je me tourne vers la maison, je vois que tu es allé chercher ton arbre, que tu l'as planté dans un endroit parfait, au centre de petits gardiens feuillus. And I smile for the first time in a while, looking at this tree's strong, narrow height, thinking it is so like you, straight and lovely with a special touch of sadness. Je souris pour la première fois depuis longtemps, en regardant la longueur étroite de cet arbre. Il me fait penser à toi, droit, gracieux et un peu triste en même temps. And I think of the tears you will shed in this life. Tears for me, tears for yourself, tears for others. And I realize these tears will not stop your growth. They will only provide more water for your roots. Et je pense à toutes les larmes que tu vas verser, pour moi, pour toi et pour les autres.
Et je comprends qu'elles ne t'empêcheront pas de pousser. Elles abreuveront plutôt tes racines. They will help you grow in ways that are not simple, but that are necessary, sooner or later, for all of us to understand if we are to grow into whom we really are. Elles t'amèneront vers le haut par des voies qui ne sont pas forcément directes, mais qu'on doit tous finir par comprendre un jour ou l'autre, si on veut devenir la personne qu'on est vraiment. But I just want to tell you, as I turn to enter the darkened house, that I will always love you, and that I will always try to be there for you. Mais je veux juste te dire, en entrant dans la maison toute noire, que je t'aimerai toujours et que je vais essayer d'être toujours là pour toi. When you need me, the way a girl needs her dad, or a tree needs its water, or that we all need our tears. Quand tu vas avoir besoin de moi, comme une fille a besoin de son père, comme un arbre a besoin d'eau, comme on a tous besoin de nos larmes. Lou Reed, 71. The easiest heroes are consistent, but the ones who really shape us are random maniacs whose work we stumble across at times in our lives we desperately need misdirection. Lou Reed, 71. Les héros les plus faciles sont cohérents, mais ceux qui nous marquent le plus sont les maniaques inégaux qu'on découvre à une époque de notre vie où on a besoin d'être mal guidé. And so it was that I met the music of Lou Reed through a guy named Buzz, who'd bought the first Velvet's album but didn't like it. Just the way he hadn't liked the first Mother's album a month earlier, which meant I got each for $1. C'est comme ça que j'ai découvert Lou Reed, grâce à un gars appelé Buzz, qui avait acheté le premier album des Velvet, mais qui ne l'a pas aimé, comme il n'avait pas aimé celui des Mothers le mois d'avant. Fait que je les ai achetés pour $1 chacun. There is literally no way to describe the way that record hit me. I was a 10-year-old 7th grader, and the first time I played the album, I was transformed into someone else. Someone who knew more than my contemporaries, even if I couldn't quite shake it all out. C'est impossible pour moi de décrire à quel point ce disque m'a marqué. J'avais 10 ans et je commençais le secondaire. La première fois que je l'ai fait jouer, ça m'a transformée. Je suis devenue une personne qui en savait plus que les autres, sans savoir ce que je savais exactement. Lou and John and Sterling and Mo gave me much more info than I could understand. But they did it in a way I loved so intuitively. With music exploding in such amazing directions, it made sense on a molecular level. Lou et John et Sterling et Mo m'ont fait découvrir plus de choses que je ne pouvais en assimiler, mais ils l'ont fait d'une façon que j'ai aimée intuitivement, en faisant exploser la musique dans tellement de sens que j'en ai compris chaque molécule. And through the years I followed Lou, good scenes, bad scenes, he put us through it all. But we kind of paid attention because, after all, this motherfucker, this Lou Reed. J'ai continué à suivre le travail de Lou. Le bon, le moins bon, on en a vu de toutes sortes. Mais on l'écoutait pareil parce que, après tout, ce fils de pute, ce Lou Reed. This electroshocked, cock-sucking bastard who put out many more lousy records than good was the father of everyone I've ever known, and I never thought he'd die, and I really miss him more than I ever thought I could. Ce maniaque aux neurones brûlés par les électrochocs qui a lancé plus de disques pourris que de bons est le père de tous ceux que je connais. Et je n'ai jamais pensé qu'il pouvait mourir, il me manque, bien plus que je l'aurais cru. Hey, it's me now. This is... Oh, yeah. I'm going to read this one in English, and then Byron is going to read in French. On a skunk. Oh, delicate skunk. Black and white binary object, scampering through my barns, searching for delicacies and a dry place to squirt out babies. I do not loathe you for your stink, or for the aggressive manner in which you crave the taste of my garbage and compost. Indeed, your clever ways amuse me, and I dream some nights of seeing the air filled with you and with your kin, floating soundlessly in an aerial ballet of the most ecstatic nature,
squeezing your sensacs with gusto so the night air becomes redolent of your musk. But I am not amused when you attack my pets and children and try to force your way into my house, or attempt to drive away in my car, or to set my apple tree aflame, matches trembling in your clumsy little fingers. So, begone, bums of the springtime, go back into the holes from which you arose, and suckle worm babies in the dirt, and eat eggs from the warm feathered snatches of birds, and get the hell out of my barn, and put thoughts of raiding my fridge behind you, all of you, now. Sur une moufette, oh délicate moufette, objet binard, noir et blanc, gambadant dans mes granges, à la recherche de mets délicates, et d'un endroit sec pour faire jaillir des bébés. Pour la pointelle, je n'ai point de répugnance, ni pour la façon agressive dont tu convoites. La saveur de mes poubelles et mon compost. En fait, de manière futée amusante, et je rêve certaines nuits que j'essaie empli de toi et de tes semblables, et que vous flottez célestement, et un balai aérien de la plus extatique nature. En contractant avec enthousiasme vos sacs à cœur, à odeur, de sorte que la nuit se parfume de votre musc. Mais tu ne m'amuses pas plus. Quand tu attaques mes animaux et mes enfants, ou que tu essaies de forcer un chemin dans ma maison, ou que tu tentes de t'enfuir dans ma voiture, ou de mettre mon pommier en flamme, allumette tout tremblant dans les petits doigts maladroits. Alors va-t'en, petit formicaire printanière, retourne dans les trous d'où tu es sorti et avale des vermisseaux dans la poussière et mange les œufs des nids chauds tout emplumés dans des oiseaux et déguerpis de ma grange and abandonne pour de bon l'idée de piler mon frigidaire. Toi, vous tous, maintenant. Marie Frankland,